Ka seiñ MPUF Laskeiñ Circle hadien wa lai peit ka ya u surok Raliang Nongkynrih hadooh Laskeiñ, heiwa da chem ya iwa ym em biang i rukom chna, da lai chem ko u Executive Engineer ka PWD North Division ha ka 1 tarik uni u bnai. Ha ini i chem wa u EE ka PWD da dawa wow lai sylli lang namo wow pynman ya ka joint inspection ya uni u surok. Kamtæ ynne ka sngi ka 8 tarik, chirup i emlang ki sahep ka PWD da lai peit lai sylli ya uni u surok na Raliang hadooh Laskeiñ. Neiliang ka seiñ da ong ko wa uni u surok toh wa hap hapoh ka PWD Shangpung North Division, wei heipor wa sylli da chem chibun i duna wa i kreh khaler u contractor ya uni u surok, heiwa deiwa pynemkam dei kti leh da ye wow khloh e psiang. Heijooh i por da ong wa neiliang u EE ka North Division da phah u ya u contractor wow chna pynmiat ya uni u surok, wei lym kamtæ ka seiñ u tia ka chaphrang yei kam wow chem yeiwa skhiat. Lang nong, ale, ale. Yom hajrong siang ka nong. Khot ka jak le tu wa. Me so ong pai, ong pai, surok dio, em rukom siang surok pai. Em rukom siang surok hajrong eh. Biang. Khot ro lut ka ne. Ha? Stul, dang win nong. Pai tu, pai stang, pai tu le, khot ro lai. Dio krak surut, surut. Ayo, ayo. Kamera. Hadap kita. I na ka liang ka MPUF Laskeiñ Circle da leh i ka inspection ha jingitoh wa uni u surok u wa la dooh na Raliang, Mawkyndeng, Nongkynrih u wa kut Laskeiñ. I na liang ka seiñ chem iwa ya uni u surok u wa nang dap kreh nang dukat dukat i bnai. Tæ da chem i ya ki khloo kiwa pai ha uni u surok. Tæ hadien wa da dep i chem i ha kini ki sngi wa u EE North Division. Na liang yong o la da kular u wow ya leh i da ka joint inspection. Tæ nei ka sngi da pyndep i katæ, tæ u EE leh da yoh da ki khmat yong o wa uni u surok wa em heini da jet u ha ki bun ki bynta. Tæ i kam ka seiñ dap i dei jingsngewsih hawa yoh i ya wa sih u surok, bad khamtam ya i u chong cha kini ki chnong ki thaw cheini. Katkam tæ i na liang ka seiñ kyrpad i ya ka PWD department wa sngewbha phi u e di bteng e ya kam kini ki jait contractor u pan du ya lade khlem da pyrkhat i ka imlang ka sahlang. Hadien ka joint inspection kawa na ka liang ka seiñ bad ka PWD department, hapoh ka jingyakhmat yong u EE yong ka North Division, i chem iwa uni u surok wa da chna da kini ki contractor, chem i um em biang. Katkam tæ na ka liang ka seiñ um hun ko ya ka jingkreh yong u contractor ya uni u surok nadooh Raliang, Mawkyndeng, Nongkynrih hadooh Laskeiñ. Katkam tæ ka seiñ da pan ko da ka RTI khnang yow chem chooh ko ya ka jingtorti bad ya ka jingkreh thormur yong uni u contractor. Tæ na ka liang ka seiñ dawa ko wa kam ya kini contractor, to e lad ya ki, to e jingsneiñ ya ki deiwa teng e bad kamjooh leh u pynduh khih ya kini ki bru, ki um pyrkhat ya ki imlang sahlang, kiwa khwan du ya lade donhi.